Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton sude ruas dohot tamu dohot na live streaming di Bagas Nabe namar minggu di Tikion horas jala selamat beribadah ma hita tapuji matu hatta marede hita sian bukwede nomor 4 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Say payelog mapinggol mutuau hapogani palua honau say homa gabi dolok batu partano batu adiaw gabi hutan aguting lau panguluhonaw ay hodo partano batu aku hiyan dohot pangodiakku jala ala niguarmu say iring-iringommu jala tugutugommu au tuhodo ali Jehova au maraporusan say unang paurakau sa leleng na say palua maau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata manami na dibuan wagijang. Asi maroham dihami halak nagaleon. Di idahodo nagugudo musunami. Say talu duhami dibayan ala ni hagaleon nami. Dibaheni hupangiluhami tuho. Say pargugoy. Jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni Roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji Tuhan tamar dehita siap buku de nomor 25 ayat 1 ayat 2.
Ima sian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mo do natorasmo, asa martua ho jalaleling mangulu, ditano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon. Unang ho mga lakup, patik pawaluhon. Unang ho mga manakko, patik pasiyahon. Unang ho olo makatidakkon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas di dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ima sahatna. Rap mangidogogo mahita tutuhatta taringot tu patiki. Ali Tuhan Dewata. Sai pargugui mahami, mangulahon na hopartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhatta maredehita siya bukwede nomor 627 ayat sada dohot ayat tolu. Tatapoti madosatta tu adopan ni Debata martangi yang mahita. Ali Tuhan Debata pargugo na suatu dosan para sirohan na sumurong. Aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap pardosa na dangolon ro tujulom ni habangsa habadiyomi manopoti jala bangangguk ko dosa nami. Masayot-jot war sayami ho marhiti-hiti pikiran. Dohot hata dohot pabenan nami naroay. Dang huhawalong ihami ho siyan nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugunami. Nang dongan nami. Dang dosud diri nami hubayan hami. Di bahini tamadori masanmu jala uhumamu hami tuhamatihan saliling nililing nai. Alay na mapulis mahami nuayang tuasin roham nagudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo dohot ala ni guarmu na badiay. Ali Tuhan saya si maroham dihami halak na dangolon. Amen.
tabagema hata baga-baga taringot tuhasa sa ni dosa. Sa tokkid do tadi kokko alay papungupungok ko mahomuse marite-hite akka asiniro rohagodang. Tagad di parpiar ni murukku hutawuni ho buhikku sa tokkin maradupok ko. Alay marite-hite dengan basa sa leling nirenga asyakku ho nina Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita siya bukod de nomor 476 ayat sada dohot ayat tulu. Tabege mahata ni debata turpu ni are mingguon. Imana tersurat di buku Matius bid 24 mamuka sian ayat 27 satu ayat 25. Tajahama na masih kasorin. Dungi di dalani imana ma sadok luat Galilea lau mengajari diaka parguruan memaritahon harajauni huhut pamalum nasasahit dohot na niae ni halak na disih. Jadi masai torok mahalak mangihutton ibana akka nasian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea dohot sian luat di baribani air Jordan. Ima sahatna. Martua do akan atumangihon hatani dewata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian bukwede nomor 126 ayat 1 ayat 2. Oh
Tahatidakon maha porsiyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiyaw di sadok portibiyon. Rap mahita maddok. Au porseya di debata Jehova, ido ama parguguno sa tudusan na tumupalangi do tano. Au porseya di Jesus Kristus, anak di debata Jehova na sisadai, ima natin umuhon si Maria, nagabi-gabian siya ton di perbadia adorang suabubuhan. Ido tuhatan atau mau na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetarpaja loibana di hao pinarsilang. Natua tu penutoru di tanom. Namula mangulu di pada petuduhon. Nama naik tu surga. Lau hundul tu siamun di pata Jehova. Amanai para gogo na suatu dosani. Di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon. Manguhumi hak na manguru doho na mate. Au porsea di tod di perbadia jala adong sada hurian de badia huria atau panyala Kristen akan de badia doho dihasisani dosa doho dihatai nama dok mulak mangudi sogo daging ni halak nang mate doho dihanguluan na surasuda. Amin. Tabegema tikting namasa di mingguta sadarion. Titing di huriata di bagasan mingguon na parjolo ia goarni mingguta ima minggu septua gesima ima 70 hari adorang sohai heon doho topik tarpasu-pasu do akka namaraposan tu debata diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Namangihut tolu titik 2 persembahan bulanan pada hari ini Minggu 13 Februari 2022. Dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Februari 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5. Pemberitahuan. 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Jumat 11 Februari 2022, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Ivan Tambunan, Ibu Leoni Boru Lumban Gaul yang beralamat di Padasuka Cimahi, masuk WEK 5. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati oleh Tuhan. 5.2 Pemberkatan nikah, warta pertama dan warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Alberto Marulitua Lubis, putra dari Bapak Tuani Haris Lubis, Ibu Risma Boru Pakpahan yang beralamat di Bantar Gedang, RT 03 RW 07 pada Larang, Kabupaten Bandung Barat, anggota jemaat HGWP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, WEK 6, dengan saudari Ami Sarah Ruth Boru Sitinjak, putri dari Bapak Marulak Sitinjak, Ibu Alida Boru Sitorus yang beralamat di Silakidir Dolok, anggota jemaat HGBP Panabean Siursa, Resort Panabean Siursa, Distrik 24 Tanah Jawa. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 19 Februari 2022 pukul 9 WIB di HGBP Panabean Siursa, Resort Panabean Siursa. 5.3 Jemaat Perguru. Terhitung mulai hari ini Minggu 13 Februari 2022, gereja kita menerima jemaat perguru yaitu keluarga Amson Siahaan beserta 3 anak, yaitu Alpin Siahaan, Mario Siahaan, dan Mikael Siahaan, berasal dari agama yang lain,
yang beralamat di Taman Bunga Cimahi masuk WEK 7. 5.4 kegiatan Naposo. A. Pertanyaan PPND. Naposo telah mengikuti pertanyaan Naposo Distrik pada hari tanggal Sabtu 12 Februari 2020 pukul 19 WIB sampai selesai. Tempat HKBP Bandung Riau Marta Dinata. B. Youth Teaching. Youth Teaching akan dimulai kembali pada hari Minggu 13 Februari 2022 pukul 13 WIB untuk mata pelajaran matematika untuk kelas 9 dan bahasa Inggris untuk SMP dan SMA. Pendaftaran dibuka hingga Sabtu 19 Februari 2022. Apabila ada yang ingin bergabung dapat menghubungi Saudara Satria Adi Simanjuntak. C. Pelaksanaan doser secara offline dilaksanakan pada hari tanggal Selasa 15 Februari 2022 waktu 18 WIB sampai dengan selesai. Tempat HKBP Jalan Lurah Cimahi. D. Pelaksanaan festival musik yaitu JPS Links 2022 pada hari tanggal Sabtu 19 Februari 2022 waktu 18 WIB sampai dengan selesai. Tempat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Apabila Naposo dan remaja dan juga jemaat lainnya ingin hadir, wajib melakukan pendaftaran dengan mengisi link Google Form. Link tersebut dapat diminta kepada Satria Adi Simanjuntak dan Saudara Dela Boru Simatupang. Berikut 5.5 pensiun Ibu Teten yaitu koster gereja. Pada hari Minggu 27 Februari 2022 akan dilaksanakan pelepasan pensiun koster gereja kita yaitu Ibu Teten. Sehubungan dengan itu, pertama pada hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 dalam setiap ibadah kita akan mengumpulkan tali kasih melalui kotak yang diletakkan di depan atau teras gereja. 2. Pada hari Selasa tanggal 1 Maret 2022 pada saat sermon Parhalado akan dilaksanakan pemberangkatan pensiun sekaligus penyerahan tali kasih dan uang pesangon dari Huria sebesar 6 juta rupiah kepada Ibu Teten. Terakhir 5.6 jadwal ibadah minggu. Pertama pada pukul 7.30 WIB week 2 dan 35, pukul 10.30 WIB week 4 69, pukul 16.30 WIB week 1 7 dan 8. Songoni mati ting masa di huriata mulai atema di Tuhata. Tapasahat mapeliata tapuji Tuhata Syabukede nomor 720 ayat sada dohot kudukna. Anang di dia
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian ni Tuhatan na hinaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Amanami inanami dotak kanapo sobulung. Atan ni debata dihita di minggut tasadarion. Imanatar surat di buku panurirang Jeremia bidu 17 ayat 5 satu ayat 10. Dihamu amanami inanami napa sebulung remaja sekolah minggu namar minggu di bagas munabe dohok mahamu majah hatani debata marite responsoria sian buku ni panurirang Jeremia bidu 17 ayat 5 satu ayat 10. Minggu Septua Gesima. Tajaha mamar responsoria. Songonodo hatani Jahoba. Marjea mabawa namar hapo satu jolma. Manang tubolon ni botohonna. Gabi dipasurut rohana sia Jahoba. Alai mertua ma bawa namar hapo santu Jahoba, jala Jahoba haporusan na di bahen. Tung nakal situtu do rohani jolma jala naganggu tung ise ma natau madodo isa ima sahakna. Uriani Tuhatan na hinaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus na marminggu di bagas joro HKBP Jalan Lurah dohot na di bagas nabe saunari obartu situasi dot kondisi di partaban yaka namasa di nahumaliak kita saunari na yang takas dolam manggogo hita martangiang di bagasan nguluta alalam tabba kahamaolon na tado pidak kapartikian na barpudion. Jala nung ngabongo behitan waing tuminggu na ginoaran minggu Septua Gesima. Minggu Septua Gesima ima minggu na manggobarhon prapasyon. Pangaradeon laho manomunomu pasyon. Ima gobaran ni panaonon ni Kristus. Gobaran ni hahatsiton na naing manaon naporsuk Kristusi gabe haluau dihita. Sehingga minggu-minggu prapasyon, minggu Septua Gesima, minggu Seksa Gesima, estomihi, dohot minggu infokafit. Diajar honido tuhita, jala ditogi honido tuhita, panatapan taringot tu panaunon ni Kristus. Panatapan taringot tu si taonon ni Yesus naing au honotta tu bagasan ngulutta. Naing kopar honotta tu bagasan ngulutta. Alamat caya do panaonon ni Kristusi. Alamat caya takas do panaonon ni Yesusi. Gabi gobaran ni pardalanan ni ngulu ni akana porsea. Di pardalanan ni ngulutta di partikian nuai. Naing putih hatta mutihana arga, naing jakkonotta persiajaran na arga, sian panaonon ni Kristusi, gabe
tahu parbue ha bengeton di bagasan ngulutta di hamaolon ni ngulutta di partikian nuangi dua teh tahilalado akka hamaolon sangado marite rapot huria di tanggal 20 luna salpu ngata totopon dinggam mania di tahun kesehatan nia KBP-on rak berminggu anak kon naro natorasna mulo tungboi sahudulan amatta inatta anak konna mularok paupuna saudulan di garejaon alai boha amatar bahini martab baru akka na terpapar COVID-19 nuaing tatunda majok ngasanga tasakapi laho patu-paho per minggu ni sekolah minggu HP ditutup doang dia sekolah menunda dulu tatap muka alani akka hasusanon tapaso majo naita napo sobulung ya anak kota berekamu ada angko sakak ni anak kota napo sobulung jalur festival nanaeng tapatupa di hari Sabtu sangado di sakka pinasida patupahonon di Baros ide dugar dita ya dugar ni Barosan Teknopark isi mata baik Teknopark taudang mana po sebelum Marta Dinata nadi Badungo taudang sia Badung Barat sianan sianon kemudian mereka akan LINX ibu tahu nak ini LINX nih G-Fest LINX jalur festival Lost in Expression lapatanna akena kota ini patuduhon talenta parbinotoan tortor margodang sabangunan disi sianaka napo sebulung narung di Bandungon alenang jadi bi alani aha nang lihat izin keramaian nuang di Teknopark ala ni pangotta ni nama saon atong di dia mabainotain dan sida toy mak unang apala sudat di somata bain unak pula taudang biak ka dong atta napo sebulung nasing saya maholan HKBP singa mga raja di son menunjukkan talenta performance nasida sesama nasida kayan kota napo sebulungi sangehadu rok kami manang napiga paditanya di si klinik jodoh udah tong nebetian klinik jodoh di si sada room untuk klinik jodoh ipa jodoh makan napo sebulungon may hoda ningon olo ni terolok ko maulo no pula maulo jadi edang jari bi yalannya batong gua kaholan napo sebuluk tanay sodder rupani banggo majuroh-jurohon nasida basay ma di HKBP Jalal Lurahon saya di Holan sande jemming patupotta gudang doha maulo nakamang do tabu kainang tadu pinuang di perdalan ngulutab gudang alani naeng bongot tita tu minggu prapasyon 1 minggu info kapitan no masuk kita tu minggu pasyon naeng takas do hangoluhonot tapanaonon ni Kristusi tu si taonota nuaing di perdalanan ni ngulutta di Portibion asa tubuh habengeton asa tubuh hatauon asa roh dihita hasabamon ni roha di nama naon na porsuk kita di perdalanan ni ngulutta di tanaon di dok marhapo santu Jehovah maho jala unang marpangusadean tu zolma unang marpangusadean tu pikiranmu sendiri unang marpangusadean tu parbinotoan unang marpangusadean tu sinamot arta dohot na adong di Portibion alai martua mabawa na marhaposan tu Jehovah memang bawa di dok di ayat pitu yate una pula menek rohamunak kaboruda ala memang Hajahudion paternalistik do memang menganut sistem garis keturunan bapak atau ayah sehingga macetak kas do dirok martua mabawa angko sasistonga isi ni hataon martua mabawa dohot boru-boru dohot sude namar hosa namar haposan tu Jehovah Jehovah dibain haporusanna jala tu Jehovah ibana marpangusadean ala di bagasan hadirion ni Jehovah do dapot tita pangodingan di bagasan hadirion ni Jehovah do dapot tita pangurupion jala huaso ni Jehovah
dang mabaik kita murak di bagasan pakkirimottai. Di ngot tamu do pe cerita ni namar parau napistar dohot parparau nasomar sikola. Napistaron rosiak kota parparawon di huta-huta. Amatta parparau inna matamma. Iwotohor ilmu matematika daung bah. Airak tamma tau SD. Bohama lani haci ni parnguluat di hutaon dang minoto matematika. Beh. Saparopa ngulum marisuang. Dang iwotoho matematika inna. Di wotoho do fisika. Daong saparopa nai marisuang ngulum. Ngasa dia satu ngate. Di wotoho do kimia. Tak ku otomatis kimia. Marisuang saparopa nai ngulum. Di wotoho bahasa Inggris. Tak ketusi bahasa Inggris. Marisuang nai ngulumi ninna matana pistaroma. Molau sude parbinotoan hubotoro. Tammatakku sian luar negeri. Jala tung di parar bangsod don wang parbinoto aku gabi guru besar ninna matam marupani. Dungi Roma parparawon ninna matam matai. Tua matana pistaron. Mertua mahawamang di botoho sude parbinotoan ninna. Ale husuk kujoho. Di botoho ramang marlange ninna matam tu napistaron. Daong ninna. Parade madirim. Lonong nama hita ninna matam marupani. Tua matana pistaron. Alana tokinai Roma logo. Alogo lubis. Dia agohom maparut taon. Bamoloso botoho marlange. Sude ngulum marisuang ninna matom matu tu amat tanah pistaron angwau huotoro marlange boy rumalua usia parmarani ninna matta persulum matu amatta napistari kamang dot tamu kainang gudang donata boto gudang donata peop alai unang marhaposak kita tusi gudang do narabot tita di portivion gudang do na boy tahilala si pangasahonot tadi tanoon. Alai unang marhaposak kita tuh si. Alania ala sude parbinotoan, sude hagogon, sude sumber daya ni hazol maon terbatas do. Terbatas do ngulut tahun di bagasak kazol mota. Alai yang huaso ni debata dangadong nabui manalpuhon, dangadong nabui mangatasi alani tung ditogihon turpuhod dohita marhaposan tujahuba ma. Molo puda tulu ayat 5 didok marhaposan tujahuba mahos yan nasa roham. Jala arok kita nama foto jala unang marpangusadea kotu pikiranmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan jangan bersandar kepada pengetahuanmu, pengertianmu sendiri. Marhaposa tujahuba ala sian nasa ngulut taruh sian nasa rohata ikut tu dewata dohita marpangusadean. Jalan tiruota, putih hota, panahonon ni Yesusi, panahonon ni Kristusi di bagasa saluhut ragam ni sitahonon nani aena, nani hilalani tuhatai. Marhitehon isahisak rehe-rehe tijurpe. Dohot ragam ni haciton, sabok-sabok, lising-lising. Dohot tulang, natinulang ni prajuriti. Rodi namate Kristus. Di patuduhon Yesus ido, habengeton ni roha. Laho pasauton sakap ni dewata di haluautai. Irobain na di saluhut, perdalanan ni ngolutak kamang dotamak kainang. Di hamaolot tadi hasusahat ta isi tanah suarong hasusahan nanuaing. Dangadong. Tung sudedo hita si taon buku nabi. Tung sudedo hita si taon hamaolot nabi. Tung sudedo hita si porsan naduk nabi. Ganup jolma manaon haporsukon na sadiri. Jala manaon si taonon na. Mamuka si anak karagam ni parsorion di sidabu-dabuon ekonomi. Parsorion dia kayanakon kota na so palasongon natahirim dope hadirion nasida. Parsorion di
parsahiton, arong parsahiton nama cerenge, martau-taon di tahun, dang ramalum dope, parsorion di hasol maon, dang jupang dope hagabio dohotak kala lana asing, saluhu na ikon lam manop pahita, marhaposan tu Jehovah di bagasang ngulutta. Jala na yang takas do saluhu na masay las niroha nang arsak pe, las niroha nang arsak pe, na yang pasautok kita lam takas marhaporusan tu Jehovah. Inata na babalu na tinggal di bari-bani huta di pinggir sebuah desa na pogos jala karejo ni nataon mengalului soban marsobat-sobat do nataon dungi sobanot di garis ma ima panganon na kapas tipogosi arong ko anak ni nataon marsiajar bajar-bajar remaja disaratiki Roma hoda tujabuni halakon hoda na somarna puna kuda liar ro tujul jabunai so disi dipudi-pudi jabunai saya di Palau dangolo lao di Lising dangolo meret batong na puna namin namonin na rohani na tarupani sude marojol ma parhutai tu bariba ni hutaon madok tu inatai we mertua ho atenang so mangula ho roarta tu jabum so hodo hakko rona arga tu jabum napunamu do yattong ena rosia tobak goinin na aka dongan nasa hutaon ma tu inataon ibo to hamuda mang dot tamakena ngalus di inataon toy maida pinasa matu Jehovah ninna inataon jepe dua lusna otik holanido di dok to ema pinasa matu Jehovah inna di laun-laun nyari naing diajari anak konom mahudaon asa jinak bahwa mahuda liar naing dilatih matong naing ditiup mangaruta naing ditali mangalo bahwa madang biasa de istijolma alai macai lomorani danako bajar-bajaron naing manakup nasupanagaman disipak madak danakon disipak hudong wah kuno isipak matangannya anak konon pola do naik ponggol tangan nontung pak naik ponggol matangan non dibuat barubat dibuat dia daktar pamalu be songoni nama adong hahurangan na rupane di tangan ni anak konon rom si rongom parhutai madok we edate niripu pargadongan HP parhunikan niripu persaulian HP hamaguan gabi paron hamaguat do tu geleng mihudai gabi rosi taonom muateda marsaki ba mamereng asi roha mamerek koidena roina tamadok to emeida tu jauh ba mapinasahat ninna inataon di laun-laun nyari di hutaon tertiting mak alana yang borha mamar porang madopang musuh alani nasa bawa di paborhat laho maniop senjata marporang maraloho musuh sude bawa ama doli-doli bajar-bajar nabui takas maniop senjata ninna matong tiktingon anak nina tau dang boy takas dengan maniop senjata dak sikok be maniop podang dang dohok be anak nina taun sude muse rojong mau sahuta madok we ida mertua mahwate amat tahami anak konami mate ma di parporangan anggo anak kommu dang dohok marporang tuani do disipak hodai tangannya anak mia teda na ila taun bisi do dok tuani disipak hodai ti anak konnate nang adongi madok tuani roi natai jepe do hatana alus nama dok toema tu Jehovah ma pinasahat hamuak kamang dot tamuak kainang disalu nama sa di ngulut talas ni roha arsak pe ikot tu Jehovah do pasatot ta
Ikon takas do hita marpos ni roha, marhaposan di las ni roha. Dohot arsak pe, hagabeon, dohot hatuao pe, hamoraon, dohot habugusop pe, marhaposan tu Jehovah do hita. Alani ido siya luhut las ni roha unang mabaik kita, gabi lupa tu debata. Gabi so taingot tu debata, ido banda di marzea, na marhaposan tu portibion, parbinotoan, dohot hamoraon. Alania ala parsatok kinat doi di bagasa perdalanan ningoluna ala yang ko halak na marpos ni roha tu debata mertua do alania dilas ni roha nang arsak pe Jehovah do dibain haporusanna jala Jehovah do dibain haposanna di bagasan las ni rohai dang lupa tu debata jala di bagasan arsaki dang ditarik ko Jehovah ido bainna sudah kita di bagasan ragam niak kana masa di ngolutta tu Jehovah mata pasahat tu debata mah hita marhaporusan asa tung takas didongani hita disaluhut na masa dilas ni roha nang arsakpe jala disaluhut nai naing tu debata do pasahatotta asa tung ditupahi asa tung dipasu-pasu debata perdalanan ni ngoluttai takas do naing miano di bagasang ngolutta te kamang dot tamak kainang molo tonggi unang itor tabodut molo paet unang itor tahun ido molo apala ropa hagabioni las ni rohai unang mabuk kita unang maraduso taboto sabban rupani gabe lupa hita tu debata alani tonggina alani tabona hinadia ni perdalanan ni ngulutta siganupari gabe tadokma alani parbinoto aku don alana takas dohu ulahon jalana takas dohu anguluhon manangise nama kanguluhon dapo tamatong ninna gabidang didok tungho alani asini rohani debataron napatahu kita ranginna dilas ni rohanai ujung na loro hatuaoni gabi parohon parsorion songoni nang parsorion na ape tuhita na taporsan na datuhuk si tahunoni say mabek kita marupani gabi marbahudung margudopong ninnate marbahudung dia merasa sia-sia marisuang na mangulod di lala rohana ala ragam si tahunon nani aena do na hinilala di bagasan perdalanan ningulunai gabi ia merasa bahwa ia adalah orang yang sia-sia ia adalah orang yang tidak bermakna yang tidak berguna di bagasan perdalanan ni nguluna ala ni ragam ni si tahononi na ape tu hita di perdalanan ni ngulutta alai di si tahonot tai alai di parsoriot tai alai di arsak tai alai di parsahitot tai Roma hita tu Jehovah martangiang mangiro pangurupio dot hagugon ai di hodo ale Jehovah haguguk ni nasa pasu-pasu padonganion dohot pangodianon naso tupa murak akkana marhaposat tuho jalan naso tupa murak akkana ro mangidu tu rupamu saidonganammu do halak na di bagasan habengeton ni roha ibenge mahitak kamang dota makkainang diragam ni si taon na tado pinuaing di parsorion ni ngulut taon di bagasan ni mana yang Jepang haporsiaon na tugu haporsiaon na tang di bagasan ngulutta maka porsiai Tuhani iro saya uban na di gobarhon haporsiaon ni tudos doi tuhau nina Jeremia 10 petakas to padok tudos doi bana tuhau hau na sinuan di topi batangaek dungi urak nai saya lao matuaikon urak nai sai majonok matuaikon di sido dapok na sobbuni wasna di sido dapok na si inumonna di sido dapok na si panganonna dungi maperbuehon perbue na tama perbuehonon nama perbue na takas jala toktong rara bulungna jala danghol soan ibadah nina hita piak kamang dot tamok kenang hapor siot taipe terus doi tu hau di topi ni batangaek
urak nai sai lao to aiki. Isi do aiki ima Yesus. Isi do aiki batang aiki ima Tuhatta. Tusi mahita sai marurat, tusi mahita sai marhaposan, tusi mahita majalo, nariko dihita. Molo dijahamu di Kolose 2 ayat 7, di do di bagasan hatani Apostel Paulus, nama dok gabe marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana togu marhaporseaon hobartu naniazar hotu hamuna lumobi mahamu marroha mauliate. Jadi naporseai terus do itu hau na togu bahasa togu hau molo diulus sonalo gorang marupak ibana ala urak naik togu bagas marurat tutoro. Jadi molo arong sita ono dihita, molo arong hama olo dihita ikosongon hawi do hita. Hau na takas marurat bagas tutoru mangalului si panganon na. Gabi togu nang perwalogo nang marupak ibana. Jalai do molo halak na manaon sita onon, manaon hapariro di bagas perdalanan ninguluna. Terus do itu hau na suan di tano na tuhiri, tano na berbatu-batu, tano na harsang. Mulo hau na tubuh di tano na berbatu-batu, buaro ya kamang dotamok kainang, ikut do urak ni mang alului humus si panganon na, pola tu bagas tanoi, marurat ibana. Di sini ibana mengaludungi, gabi memang agak moldo rata bulung nion, songon na hurang sibur do berengon ratingnya, ala yang gourak na togudo marurat tu bagas. Alani moloropi logo takuju dan haba-haba manodong hawon, memang songon na diulus sodo ala idang marupak. Memang songon na teleng do ala idang maroksa. Dia seperti tertiup angin tapi tidak roboh. Songonima aporseaon yak kana porsea menghadapi si tahun na. Memang songon haci do tahilala ala idang rupak kita. Memang songon na teleng do tahilala diulus logo ala idang marokso kita. Imannya tidak runtuh, imannya tidak roboh. Ima halak na manaon si tahonon, na manaon ha porsuhon, na manaon ragam ni parsorion, molo marhaposan tu jahuba, jala jahuba haposan na dibayan. Takas doi togu marurat di bagasan hatani dewata, di bagasan lomo ni rohani dewata, lahomad dalatun nguluna di portibion. Sehingga manangaha penama sakamang dotamak kenang las ni roha, maka mulia teot tu dewata, arsa ni roha mar pangusadiat tu dewata. Di bagasan saluh namasa di ngulutai di haposi jala di haporseai do. Anggo tu hatta dewata nasotu pamanariko kita di bagasa si taonotai. Nasotu pamanariko kita di bagasa parsoriotai. Diurupi, diparrohai, dipatogu, jala didongani, huhut diring-iring dohita dinasa si taonotai. Asa sahat tita. Tunahinirim ni rohani dewata ima parhaporsiaon natogu. Namian di portibio saleleng di liot debata di tanguluan di bagasan roha haporsiaut tu debata jala sahat tita tu sabulon itu dita imana naing paradion ni Kristus si ingotota di pesta Paskah pakokopon ni Tuhan ta Yesus di bagasan nguluta atau ngaha parsoryo muinang pasah tu Jehovah. Aha parsoryom mo amang hapo si dewata. Aha parsoryom mo na po bulung marpangusadeak ko tu dewata. Asa diurupi jala ditogu-togu hita di si taon-taon. Ido bain na saluhut ti tatoktong mar siadu laho martangiang tu dewata. Adong dorwasta nuaeng na sedang isolasi mandiri. Jala molotung adong na manoton di online streaming HKBP Jala Luraon manang di dia pehamu maringan nuaing
di sitaonon parsorion COVID-10 siau, pos rohatta, didongani, diiring-iring debatado hita, di hamaulot tahi, asa unang marokso hapor siaotta, di parsahitoni, alai marhitesian pos ni rohatta, alai marhitesian hapor siaotta, tabbagugutta, laho manaon, laho manaluhon, laho marporang maradupon, sitaonon na di portibion, gabe si parmonak kita, gabe halak namonang dohita maradupon sitaonon ni, jalaido si putihatan non, siya minggu-minggu prapasyon, minggu-minggu pasyon, satu parningotan panaonon ni Tuhan Yesus si, akamang do tamakainang, asa gabe halak si parmonang dohita, asa gabe halak namonang dohita maradupon si taonot tay unang talu hita binahen ni hamaulon ni ngulutta alay songon Kristusi mahita nang pe di taon ragam ni hapor suhon monang do ibana nang pe say di rehe-rehe halak ibana monang do ibana nang pe hatsit dangol parir si taonon nay alay monang do ibana disaluhut si taonon nay dakkia diburai ibana debata alai haruar hata pasu-pasu do sian padohan ni Yesusi nang pedisi taonon nai songonima nang hita di pardalanan ni ngulutta. Amen. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami ngabongot tami Tuhan 70 hari adorang haheheon ni Kristus. Jaladi patadahonido tuhami parningotan panaonon ni Kristus lau pasauton bagai-bagai pasauton haluaoni ale Tuhan ajarhom matuhami asaholan ho haposan nami dilas ni rohan angar sakpe jala tuho hami marhaporusan diragam ni sitaonon na hutaw kami gabi si parmonang mahami songon Kristus namonangi tugu marurat di bagasan hatam na badiyay jala say toktong marpangusadean tupak kirimon padonganion pangodianon na siyanhoy pasu-pasu ma ruasmu na marminggu di garejaon manangihon hatam na badiyay taruli hagugoon dohot na marminggu di bagas na sidabe manang didiya pinasida luhuk na say lehon matuhami pos ni roha di ragam niak kanamasa di portibion nuaing nabuy mabaik kami mabiar bobonosan tahutan alay molo mardongat toko hami say namonang dohami akka namanaon haporsuhon di sidabu-dabuan ekonomi akka namanaon parsorion di parsahiton di parianak konon di ragam niak kanamasa di ngulu nasida urupi ma Tuhan unang tertuktuk nasida pasu-pasu maruasmu na ulang tahun sadariodo sa mingguan ulang tahun kelahiran panjang umur hipas nasida le Tuhan di bagasa panupayon di tangan ulang tahun pernikahan sa mingguan do sadarion lam berbahagia rumah tangga nasida di Palumeok kodo di keluarga Ivan Tabunan inang boruluban gaul sadada dana bawa ale Tuhan pasu-pasu madat danahi buri-buru magodang di bagasak kahipason pasu-pasu inanami asa tumibu malum na sida le Tuhan hipas jala margugo maama dot ina natorasna pagodang-godak kod danahi pasu-pasu yanak kon ni Huriam Alberto lubis ami sitinjak naing paujak kon rumah tangga nasida di bagasan lomon ni roham patiur ulaun nasida jalalam patugu di bagasan rohanatang masih haholongan gabi rumah tangga hina lomon ni roham pasu-pasu mali Tuhan nang sudir was ni Huriam dohot akasimpatisan Vivi Riana Darlin Nenggolan Natalia Gurning Sri Oriza Masyutarti Robert Man Huta Barat Prayasari Pangaribuan dohot KNN manang di dia penasida maringan ale Tuhan asi ni roham dot dengkan ni basam mangalinggo minasida pasu-pasu NN pengertaan Tuhan songoni nang keluarga ni manami si Tota Gaul boru pardede di paluahodo anak kon nasida do inanami
sian parsahito ni mau liate ma di holam tabai hahi paso di nasida ng keluarga nasida pe. Saya lam tupahi malas ni roha di NN keluarga Cea Sirait Bursitu Morang. Salam bertaba-taba di nasida dengan nibasando asin ni roham manupahi ngulu nasida ng yanak kon nasida pe. Saya lam tabay las ni roha ng di keluarga Batubaray ng Guru Tugatorop. Sagiat alitu panupahion mu madongani nasida dot yanak kon nasida pe. Lam sikop di nasida las ni roha nasian hoy. Ali Tuhan, hutangnya ko kami makaruas ni huriam na sedang isolasi mandiri pakorhon ni COVID-19 sia. Lam tabay pos ni roha di nasida gabi haroan ni imun tu pamatang nasida ay hinorhon ni ido ali to marpos ni roha nasida. Asa dihamonak kon nasida hasusaani marhite tangiang pos ni roha tuadupan muna badiyai. Pasu-pasu yanak kon ni huriam na sedang dirawat di rumah sakit Kris Panugari Simajuntak di rumah sakit Dustira. Say jama pamatang nibana asa malum siyan parsaiton Nelton hipas songonin ang ama namin situasi sinaga di bagas nasida. Lehon hamalumo na lito pasu-pasu asa malua nasida siyan parsaiton rodiak karuas ni huriam. Nasoha warak kay mersada-sada na marsahit gali pihak di podoman na di bagas nasida dot akan na di rumah sakit peli tuhan si maroham sahay pamalum nasida sian parsahito ni rap dot tami memuji-muji guar muna badiyay atong dilas ni roha ng arsak pe homa haposan nami ali jahuba jala tuhodo hami marpangusadean marhaporusan asi maroham di hami marhite-hite Yesus Kristus si palua hami. Amin. Maret de mahitasian bukwede nomor 120 tolu ayat 1 do udua hupa pengupilian paduahon. Yesus, Bapa Sang
alede bata manami na di Banua Gijang hodo haruron salu sileo na dinggaddo nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramo tiasa parhasyak kami pilihanon pati bulok karajaon muri tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami mariti tetodim. Asalam hutad dahami gurang nasileo leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matu hamis sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mari kita salutna. Sian hami parala doa kabijala lura. Tim musik dohot song leader tentu dohot jalur production. Rap do peita nang satu sadarion dohot dana pensiun HKBP tapasa ma di bagasan las di roha. Horas.